Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Proverbio 29, versikulo 1. No sumuksokir ka, tunggal mababalaw ka, at danto aldaw ang maitibkol ka, kat saan ka ang makabangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nana, may sama na serbesa. Makainino makunay. Bigbigat, serbesa. Saan ka di amay mayat no gatas, ta iso ti inumom amasapa? Ha? Sa anak amaladaga. Tapno uminumak iti gatas, nana. Ken awan putot ko apaggatasak. Iswabirkit din. Basta awan ti utang, ay awan pa'y buhay na manok. Imbagak ayang utangak. No di ka pa'y lamang, Ted. Mapanak di tabangir. Mangala akon, mabiit laang. Mangtad kayo matlagayam. Adu pa'y lang patalastasyo. Mabiit laang. Aw, aday tantiber. Pasurutan yung matan na iti mabalin na pagpulutan. Ala, itugaw mo nga roditan, ta inak mangala. Ayan ka di manan ti anak mo. Pananganan ngam awan manan. Saanan nga ubing ti anak mo tapno sa pulampay? Kasla di mo am mo ti anak mo. Ay, apay nga taasaan adumngag iti pamagbaga ti anak ta. Saan tamot nagliway a kanayon amang bagbagaken kuana? Imbes nga da kuma iti pagadalan, saan mat tanagsardengkit din. Agnakam to. Narigat mat no pilitin ta. Sayang laang ti babayadan ije pagadalan. Tabayanggo daw mat. Kanayon nga umasok tingiwat na. Naglaing ag sigarilyo. Ang mga nudumtang to ti panawon nga agbalbaliw, ngam, naladawan ti amin. Nana, may sama na ka ti sigarilyo. Ha? Saan ka di asik ka ti gimatang itay bigat? Itay bigat dayjay. Aldawitan, naibusan Mabiit, maibus tila ako kasi garilyo, ano kasta? Isu ang masapol nga adda ka na yung ti istak mo. Narigatan, naawan ti magatang ko. Manggulpi ak iti ado. Tapno adda ka na yun, magatang mo ako nam. Dos por dos man nga ron dita, nana. Tinagar mo sa ramkat ber. Ita, 2 por 2. Adda ka didakas na, nana. Di ka payagyaman, tamakalako ka. Gayam, anya ka di dayto insagot mo? Babasaan day ta, gayam. Pangbasaam no anya ti madi nga itden ti panagsigsigarilyo ken panaginom iti arak. Inulaw na ka lang tinanggatangam di ta babasain. Sayang lang ti kwartam. Basaam kit di, tapno maamwam ti madi a resulta ti bisyum. Ilako di ayamat no adda madi nga itden na. Ado di ta titimangad iti barsa nga. Asaan nga agsigsigarilyo. Kanawan bisyo na. Ay naira na laeng matdag ijay Nasaysaya at matlaeng no patyam day tamabasam iti inted ko ang magasin. Ha? Pinabak nang mulaeng dagiti aglaklako iti kasta. Ay napagsaya atam ti balbalakad ko kan kagayam. Idyam ti arak kan sigarilyo. Inted mula kuman kanyak ti kwarta. Tainggatang kulangan iti sigarilyo. Una saan? Arak! Ay, anyan day ta nga itsuram asimangpat. Nagdulpat. Ay na, kusok-kuso ti buok mo. Saan mat anaangin di tarwar? Good evening, Father Sebio. Anya Father Sebio. Marwam kan! Apay ngay, dinanog nagbatan. Sikat ti amak. Iso nga inawagan ka iti Father Sebio. Ta iso mo tinagan mo, saan ka rin? Ay, ala. Ingkakat maturugan. Tagsarita ta intong bigat. No maturog, di maturog. Rabin, apay nga rod adi kayo pala naturog. Gapukan ka. Inururay ka.
Nagbartag kakit din asin mangpet. Basol jay arak ah. Tahapay a binartaknak. Anya? Ala, ingka maturugan. Di nakpagpungtutan. Unay lakat yan aktana. Awan matdenggan na pamagbaga. Ay, makauma. At damat lapayag na. Ngam no apay nga awan ti dengdenggan na. Kasano no makaala iti sakit na? Saan tamot anag kurang iti pamagbaga? Sayang ti panagadal na. Kay kayat nakit din ti makibarkada ngam ti agadal. No amok la kumaakas ta tigalad na day tanga ubing. Saan ta kuman nga inamampon? Saan ka kumangag sao iti kasta? Amangan numangag na ka kat ad-ad nga agrebelde. Makapaawan ganas nga min. Nagampunta iti nagbalin a parikot ta. Anya ngay nga rod. Kat di tamat amo akasta tigalad na. Uy, amangan kit di no kastamat tigalad tinaganak na. Ay, nana. Da kayo magayam. Agtugaw ka pa ya, taagsat ta. Ha? Ay, una yan, Barok. Agsangit samot ti aldaw asaan ka anabartag. Ah, ure ka na yun nakanabartag. Nalukmagaklat ah. Ang si Kangay. Katultulang kayo. Ha? Ay, nagdakkel nga agpayso ti bagay ken tiyan mo. Tasaan ka ngamin nga agtrab-trabaho. Tidakkel ti bagina. Pakakitaan na nasalunat. Ay, adamot na kutong ngam saan ama nagsaksakit, Barok. Ah. Adamot nagtaba ngam managsaksakit. Ngam sa anak matama nagsakit. Ay, tapno maliklikan ti anyaman asagubanit. Sarde nga mon ti arak ken sigarilyo, Barok. Kasta ka dilatan ti aramid mo, Barok. Ado tinagarsangan iti sigarilyo iti lamisaan mo. Kanayon nga da nakatakder abo ti arak. Pakaragsaka nga roday kita, mami. Pangaasim ka di, tasarda nga moon. Tamakaitan iti sakit dagita. Anya ti mapasamak iti lugan, nawan gasolina na. Saan nga agandar ah? Oh, kasta akmat, mami. Sa anak ang makagunay, no awan arak iti bagik. Arak ti pan nakagasulinak. Sardengam kit din, Barok. Kaasyam tabagim. Kasano no makaala ka iti sakit mo? Oh. Saan akapten ti sakit ti bagik, taado ti alkohol na. Kabutang ti sakit ti alkohol. Dumngag kay ti pamagbaga, Barok. Pagsaya atamat ka ti may bagbaga. Si kamat day tamasabat ko, Rafi. Mapankan sa manan ijay istor. Ah, naglaingan ti gayam ko. Taam mo na ti papanak. Amom ka din ni Ramon amang nginom? Ay, amo ka. Ta classmate ko iti arak day jay. Ay na, impanda ka no iti ospital. Ulcer ka no ti sakit na. Naala na iti kaiinom na. Ah? Kapsut ati bito ka na. Nool, sir, kurang ti ininom na. Nayunan na ati arak. Tapnumap na tibito ka na. Ay, aday ta ka manan. Nakaala lang nga rodan iti sakit na gapu iti arak. Ibagampay laang akurang. Iso ang nagsakit ti tiyan na tanabitin ti ininom na. Ay, mapan kuman gayang pasyaran iti ospital. Taikak iti inuman ng arak. Ay sus, saan ka nga aramid? Saan ang mapalubusan ti mangyunag iti arak iti ospital? Ay, si kamot gayam day ta, paray. Ay, adamanan ni Rafi ijay inuman. Nakitak itay. Barikot ko tay jay nga anak ko. Saan kami mat anagliway anang bagbagakan kwa na. Ngabjak man ammo. Ay, pinadas ko mo't abinagbagaan. Ang pilosopo mo.
At dapay jay sa anak ang makapagtapel. Kat makabil ko. Hanggang awan lata. Ay, dayta nga rudjay kunada. Ano na ilasagnan, saan mon ang maibaweng? Pudno dayta kinunam. Saan laeng ang nailasag? Na ito lang nansapayan. Ay, tidakes. No makaala iti sakit na, ay daytan ti maday. Awan papanan na no di kasta. Natangken tumat ngamin ti ulo na. Madama ti panagin inom mo ngam sa bali mo tinger same. Apay nga inapot mo ti barukong mo. Kurang nan sa tiarak. Uno sigarilyo, nana. Ha? Naibos nga minan ti sigarilyo kay. Ay, may samang paya ka ha. Ay, bayadan pa'y dagiti inalam nga arak kan sigarilyaw. Ang mga no ibagamanin nga utang. Da kayo mat. At da ijay balay ti daduma akwartak. Pangalalaam iti kwartam, katawan mo trabahom. Sikretok matan nana. Saan ko nga ibagbaga ang mga nuag pukaw? Ada ayamot kasta. Daw-dawatom ka di kadagiti dadakkel mo. Didak ikan da gijay. Tasanak kanong agad adal. Pangalalaam nga ron iti kwartam. Itaman pa'y anak. Di ka matrumwaran kat aldawan. Saan kayo ka di asumrek ita, mami? Saan? Tada tarimaanan da ija opisina mi. Dagiti laang lalaki nga empleyado ti sumrek. Apay nga tangag kapsutak, mami. Agsakit ti barukong ko. Amangan no naalam daytan iti kaiinom ken kasisigarilyon. Saan, mami? Nabayag ako nga gininom, kanagsik sigarilyo. Itala ang anariknak da ito eh. Saan amarik na adagos ti epekto ti arak ken sigarilyo? Sauda lang da ita, mami. Naira na lang da ito yung marikiriknaka. Inta iti ospital. Ipakita ta iti doktor no anya daytan. Nagkuyog mo't arimwar damanang Betty kan Rafi. Napananda ka day. Impan na ni Rafi ija ospital. Taagsakit kano ti barukong na. Di umin inom ditoy, inapot na ti barukong na. Kasla marigatan. Itakim maron samat. Barang nugagangay lang asakit ti barukong. Nungay kumaro. Nalabos mo't ngamin ti panaginom na, kan ti panagsigarilyo na. Nubabalin la kuma, ibilin ko asaan mo nalakwan. No saan ko alakwan, mapanmat lang iti sabali nga store. Sa bagay. Ala, itid mo nga ruden tigat gatangak. Mapan ko maag-grocery ni bakit. Ngamimpan namat ni Rafi iti doktor. Mami, anya timbaga ti doktor. Ado pa'y ti test na may sayangkat. Madi ka no ti kasasad ti baram. Anya pa'y lang dagita test, mami. Sublian tayo ti result na. Adda atap ti doktor anadadaal ti baram. Kapoy iti kaiinom ken kasisigarilyon. Punada lang dayjay, mami. Saan ako nadalaang? Taadon tinapanagnagan amadi nga itdandagita abisyo. Apay nga ron ngay nagiti daduma. Awan mat bisyo da. Hanggang magsakit da. Saan kan nga agpilosopo? Kastam lang arudan. Anya ti resulta ti ipapanyo iti doktor. Ipakita da pa'y kano iti eksperto dya sampel ngay nalada ka ni Rafi. Ada atap dya doktor a kanser kano. Anya? Kansar? Day tamat ti ko na dya doktor. Ada insayang kat da a proseso ija ospital. Tapno maamuan da no husto ti atap ti doktor. No kumadimngag iti pamagbaga. Adayo ko maanapasamak dayta. Dinadaal na ti bukod na masakbayan. Gapo iti bisyo. Husto ka bakit?
Isu nga awan pabasulen na, no ditibagi na matlaang. Kasanon no mapanagnakandakan, sir. Sapay iti barapay mat. Uray maladingitan ta. Awanan maaramidan ta. Tanalpasan. Kumustan ti anak mo, Manang Betty? Wen nga agpayso. Nasaon ni pare nga impan mo nga agpayso di ospital. Kuna ti doktor a cancer ka no. Kanser! Ay, sus! Well, naala na iti kinalaing nang agsigarilyo ken uminom. Ay, saan ko mga min ama ilako dagita? Tapakaalaan mo't iti sakit. Uray agila ko na, no awan ti gumatang. Di isardeng da ko mga agaramid. Sa bagay, pudnot ako na naawan gumatang. Ti isardeng dan ti agaramid. Mami, kapsutak. Matayak ngatan. Naku na ti doktor a kumpirmado. Kanser ti sakit mo. Marigat, anak. Mami. Anya nga iti maaramidak barok. Kumpleto ka mat iti agas. Diyak pa yan makatrabaho. Tawan magbantay kan ka dito'y ospital. Kastoy gayam. Tibong at kinalain ko nga uminom. Agsigarilyo. Mawatam siguro itan. No apay nga iparit mi nga uminom kan agsigarilyo ka. Mami, saan ka din amaagasan? Ikarkararag ko iti Diyos. Amaagasan ka, anak ko. Mami, ikarik. Numaimbaga anak. Sa anak tun nga uminom. Kinagsigarilyo. Kastoy gayam. Nagrigat. Ikarik, mami. Agbalbaliw ako na. No dumngag ka iti pamagbaga, awan dakas ang mapasamakan ka. Liklikan dagiti banag ang makapadakas iti salunat. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.